Club Junta, building better Africa. UTM idakazikitsidwa ndipo ilipo mpaka na muyaya. Iyi UTM iyi ena afetikonza kudzapita chifukwa tidzapita ndithu munthu amene akupita, koma iyi ili apa UTM iyi ilipo mpaka na muyaya. Ichi ndi chipani cha anthu tonsefe, palibe mwini wake. Ine sine mwini wake, ine munango ndiuza kuti ndisogole. Kusogolo kuno akapezeka ena asogolerenso nawo. Izi nzopatsirana relay race. Ichi si chipani cha mtundu, si chipani cha banja. Ayi, tonse ndenu wake achipani. Pitirizani osabwerera pambuyo, osafoka. Pitirizani kusapota chipani cha UTM chimene chidakupangani kuti mujoine UTM pasikulo. Chomwecho chikulimbikitseni kupita kutsogolo, osabwerera mbuyo. Kumbuyo uku kulibe zabwino, zabwino zili kuti Mulibanji amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Ngakale anthu ena ake akukaton viru akuti Comrade Mtanyiwa basi wagwidwa ku Malawi. Ndofuna ndikupemphe nonse amene mmakonda Comrade Mtanyiwa, amene mmakhala ku katon viru mu mzinda uja wa Johannesburg. Osapanga phokoso ndi munthu wina aliyense, osamenyana ndi munthu wina aliyense. Ife matso pasogolo mpaka chimene tikuchifunacho tikachipeze. Boma lagwa, boma latha, palibenso chonena kuti ichi ndi boma. Panopa MCP ili ku ICU. Panopa MCP ili ku ICU. Madokotala akungoyang'anira pa mtima kunena kuti kodi mawa kucha, kodi afike tukoloko, ndi pamene pafika MCP. Tieni tonse Malawi tigwirane manja. Utenga wanga umene ndikufuna upite kwa zipani zotsutsa. Mwaona zimene zachitika ku Botswana, chikhali chisanzo. Zipani zonse zotsutsa zinatenga differences awo ndikusiya uko. Ngati panali kusagwirizana kwina ndi kwina, zipani zotsutsa za ku Botswana zinatenga ndikusiya uko, ndikubwera pamodzi ndikunena kuti tithane ndi system ya smartmatic. Tieni tikavote, ndipo anathana nayo, ndipo tikunena pano chipani chimene chimalamula,
chimene chinabweresa system ya mathematic chaluza, ndipo ku Botswana chipani chimene amachitcha cholamulacho, zipani zimene anthu ena amati chipani cholamula sichimaluza. DPP inaluza bwa, chinali chipani cholamula, nkubwera MCP. Nde mufuna kunduza kuti MCP singawine, chimene chingapangitsa kuti MCP isaluze ndicha MCP ikuluza. Tikunena pano ili ku ICU akupumira nkhwapa, sakudziwa kuti apanga chani, chifukwa kulikonse kumene akupita akugwidwa. Ndiye ndifuna ndipemphe nonse azipani zotsutsa, tabwerani pamodzi, mwende limodzi ndi Amalawi, nde muone kuti 2025 chizachitike ndi chani. President chipani cholamula ku Botswana awina mipando 3 yokha ku nyumba ya malamulo. Tikufuna zichitikenso 2025 ku Malawi, masiku ndiye atha. Ndikunena pano dzana lomweli achakwera anamuitanisa Anabero Mtalimanja, sorry, Anabero Mtalimanja anamuitanisa kumene anapita ndikukakambirana ziwiri zitatu. Nkhani yayikulu inali kumeneku akuti asalole azipani zosusa kumabwera ndi madandaulo kunena kuti kwakuti anthu sakulembesa, ndiye kumene kuchikufunika ndi chakuti achakwera amuza Anabero Mtalimanja kunena kuti asamve madandaulo azipani zotsutsa. Ndiye ino azipani zotsutsa pakufunika kuti mugwirane manja. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Ndimachoka ku Lilongwe, chifukwa ndingoti kupita ku Lilongwe kupita ku Blantyre, kupita ku Lilongwe kupita ku Blantyre. Ndikuchoka ku Lilongwe pali galimoto ina imene imandisatira yandisatira. Titafika pa roundabout ya Pakameza, ndi pamene anthu aja alephera kuona kunena kuti kodi munthu uja walowera kuti. Ndi pamene anthu aja asokonekera kunena kuti munthu uyu ali kuti. Timalondolana nakachita realize kuti zinali zigawenga za MCP, koma ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti ana mwachepa. Ine sindilimbana ndi zigawenga, ine ndikulimbana ndi tatu wanuyo. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Amalawi pali mzimayi amene wakangalika, mzimayi wa Chikaladi wakangalika kwambiri, akufuna kulimbana nane. Mzimayi ameneyi watumidwa ndi IMCP mpaka ampangira renti ku Blantyre. Ndicho linga chonena kuti andisake mpaka andipeze. Mzimayi ameneyi anamisana kunena kuti akandipeza ampasa contract ya marep yoti azika maporo amagesi. Mayi mwachepa kwambiri. Contract kuli bwino ango kupasani, chifukwa ntchito akupasaniyo ndi yayikulu, simuyikwanisa. Ntchito imeneyi simuyikwanisa, yakucheperani kwambiri. Ntchito imeneyi amayi yakucheperani. Mwina mukambirane nawo, mwina akupaseni contract kwa adimaki konkuja mmapanga nda Ben Longwe kuja, kapena ango kupasani contract iyo, koma mukakhala ndi maganizo onena kuti
mulandira contract chifukwa chonoti mwandipeza simundipeza. Wiki ino ndi wiki yomaliza kukhala ku Malawi ndikubwerera ku Namibia. Ndikulengeza wiki ino ndiyomaliza kukhala mu Malawi. Siku lina lililonse ndikhala ndikunyamuka ku Malawi ndikupita ntchito zimene ndinabwerera ku Malawi ndamaliza ndazigwira, ndipo china chilichonse chili mchimake. Amalawi musadere nkhawa, zisankho siziberedwa. Ine ntchito yanga ndamaliza, zisankho siziberedwa, ndipo achakwera akuluza. Ngati amaona ngati akuwina, zipitirizani ndi Maisraeliwo kupanga china chilichonse chofuna kubera chisankho. Koma ine ndi ntchito ndamaliza ndikubwereranso nane kumene ndimagwira ntchito ndikapange mchere wananga. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Ndani amene asakudziwa ku Malawi? Ndani amene asakudziwa ku Malawi? Aliyense akudziwa kunena kuti Comrade Mtanyiwa ndi amene anabwera ndikuzauza Malawi kunena kuti ndege yasowa, ndipo Comrade Mtanyiwa ndi amene anabwera kuzauza Amalawi kunena kuti anthu anali mmenemo palibe ndi mmodzi amene wapulumuka. Ndemo kamati ena anu Comrade Mtanyiwa waboza chifukwa chachani? Amalawi ndizomvesa chisoni, ndikatitu zomvesa chisoni. Endi ndifuna kunena kuti Lazarus Chakwera is a mafia, Richard Chimwendo Banda is a mafia, Akunkuyu it's a mafia, Azikale is a mafia, Mukuti Wankulu Wankhondo is a mafia. Onse amene akuyang'anira, onse amene ali ndi maudindo muboma limeneli, onse ni mamafia, ndipo ndi anthu oipisisa. Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti Commission of Inquiry imene imakhazikisidwa ija inali chipimba m'maso. Lazarus Chakwera ndi waboza mawu aja amanena achipimba m'maso aja amene uja ndikuti Lazarus Chakwera munthu woipa. Ndipo akamanena kuti amamukonda Chilima, ine sindimakhulupirira. Amalawi ninachita mwayi nafika ku Office of President and Cabinet, kandi mwayi kandi tsoka kumene ndakapeza ripoti la Commission of Inquiry. Ndiye ndifuna ndikufunseni Amalawi, Commission of Inquiry ija yasankhidwa liti? Maina aja alengezedwa liti? Ripoti latuluka amakapangira kuti Lazarus Chakwera munthu woipa? Ndikuti president wa dziko la Malawi amene alipo lero iyi Chakwera munthu woipa. Amalawi anakhazikisa Commission of Inquiry mwadaladala chifukwa chofuna kusokoneza mademonstration, poopa kunena kuti mademonstrations akachitika mwina mademonstration yaja akanakaso kukhala kutha kwa Chakwera. Anthu onse amene anaikidwa mu Commission of Inquiry, anthu amene aja amadziwa chimene chikuchitika. Anthu aja anangowalonjeza kwauza zonoti mumva maina ndipo musadandaule kena kalikonse. Ndi chifukwa chake tinaona anthu ena mkati muja anawo kutumizidwa ku China, anawo inali ngati mphaso mphotho. Ena onse analandira ndalama.
ndipo nthawi imene amafuna achakwera kumwitanisa Namiwa ku State House kuti akakumane nayo amuuze kunena kuti Namiwa programu iti tinathana nayo kale, tinapanga kale, nawe tagwira mmanja. Ndi siku limene Namiwa analengeza kunena kuti ine izi ndikuzisiya, sindikuziwa china apanga Namiwa, kaya alipo anauza, kaya alipo anasina khutu. Namiwa muzipemphera Mulungu wakumwamba. Zitosi zimene wapalamula Lazarus Chakwera amafuna akupake ninuyo Namiwa. Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti Commission of Inquiry inangosankhidwa ndikungokhala chikwangwani chonena kuti kuzomba ndi uku. Ndipo report linalembedwa kale, anthu amene analemba report limeneli panali maloya, panali majaji. Then katikatimo Richard Chimwendo Banda anali nawo polemba ripoti ili, Moses Kunkuyu anali nawo kolemba ripoti ili, Atabo Chakaka Nyirenda anali mgulu lolemba ripoti. Mulemba bwanji ripoti pamene anthu sana fufuzi. Ndi chifukwa chake anthu amakana Namiwa atauza kuti ndi mmene zilili zikufunika zinthu zitizizipanga pa mtetete, anthu aziziwa zimene tikupanga. Anthu acha pokana amakana chifukwa chonena kuti amadziwa kunena kuti ripoti lilipo kale, ripoti lalembedwa kale, ripoti latuluka kale. Ndeife Limpopo takalipeza ripoti liji tinapita Moses mwa akoli mzambamo takapeza. Ndiye ndifuna ndikuuzeni zimene zili mu ripoti mmenemu. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Report limene lalembedwa lakafukufuku wa ndege kuchokera ku Commission of Inquiry imene yangotchulidwa zanali koma ripoti latuluka. Akungodikira papite masiku anene kuti tamaliza kafukufuku. Nde akamabweresa ripoti lawolo ife lathu ili litatuluka tapeza zimene iwo azilemba Moses Kunkuyu, Atabo Chimwendo komanso maloya ni majaji aja amene akudana na Alexius Kamangira aja. Ripoti ili lili motere. Choyambirira akuti tu atapanga kafukufuku a Commission of Inquiry chimene akufuna kutuza Malawi akuti anthu onse anali mu ndege anamwalira chifukwa cha ululu atagwa kuchokera mu ndege. Ndi zimene akufuna kutuza. Choyambirira ndi chimene chocho chimene chalembedwa mu kafukufuku mwaomo. Chachiwiri akuti atapanga kafukufuku wawo akuti apeza zonena kuti mu ndege muja munalibe black box. Kwali Kunkuyu Akunkuyu manena kunena kuti black box yasungidwa malo abwino. Lero ripoti lanu iyi, lero ripoti lanu likutuuza limene mukufuna mwanamizana wa Malawi, mukutuuza kunena kuti mutapanga kafukufuku wanu mwapeza zonodi mu ndege munalibe black box. Ino Akunkuyu munayankhula kunena kuti black box ilipo ndipo mwaisunga. Lero mukapanga kafukufuku wa fake chifukwa chani?
Cha namba 3 akuti apeza kunena kuti nyengo sinali bwino zomwe zinapangisa kunena kuti ndege igwe. Mukafukufuku wawo wa Commission of Inquiry imene yangotchulidwa maina ija osagwira ndi ntchito kuyomwe ndi zimene azipeza zimenezi. Pa namba 4 akuti amalephera anayimisa kuti akapulumuse miyoyo ya anthu ija chifukwa chonena kuti akuti nkhalango ya Chigawo ndiyowirira kwambiri. Nde inu amene muli ndi mapikicha taponyani mapikicha tione nkhalango ya Chigawo pamene panagwera ndege paja, tipaone pamene paja kunena kuti panawirira mwa mtundu wanji. Maboza maripoti a fake akuti nthawi imene zimachitika zimenezi. Namba 5 akuti tawa simagwira ntchito. Sulaimana unachita kuzimisa dala. Sulaimana Daudi unachita kuzimisa dala. Lero akafukufuku azikanena zono kuti tawa inali yosagwira ntchito. Ndizomvesa chisoni kunena kuti amasankha Commission of Inquiry yofuna kutipeperesa, ndipo anthu amene anasankhidwa aja amaziwa kuti ripoti linalembedwa kale, ndipo amafuna kumpaka chiteze namiwa kuti mawa ndi nkucha anthu tizichedwa ndi kulongolola ndi kudana ndi namiwa. Ndendi kuti Chakwera is a big mafia. Munthu woipa mtima. Richard Chimwendo munthu woipa mtima. Kunkuyu munthu woipa mtima. Kenneth Kalengoma munthu woipa mtima. Mayolamu munthu woipa mtima. Valentino Piri munthu woipa mtima. Nonse amene muli mu Commission of Inquiry kuphatikiza abusa a Nyirenda, a Pastor Nyirenda a Seventh Day ndinu munthu woipa mtima. Simungapite kukakhala ndi Commission of Inquiry imene ripoti lake linalembedwa kale kungokusankhani inu kukhala zikwangwani. Amalawi ndikatero tisiyane pompa. Ndili nazo zambiri ndiye ndifuna ndizingodula kuti timvesese kuti chikuchitika ndi chani. Ndinali kugambula kunachitika maliro kumeneko amunthu wina wa MCP Chilongosolaso ampinga njira mupite mukabweze ngongole. Ampinga njira mupite kandi office ya MCP ikuyenereka ipite kumulanje kugambula kumene kunachitika maliro wamkulu wa MCP. Munakatenga ngongole bokosi la maliro, mwini wake simunampase ndrama, ndiye mwini wake akufuna ndalama. Ndikateronso pa Limpopo FM ine Comrade Mtanyiwa tisiyane pomwepa. Tisiyane ndi nyimbo ya amalemu. Chimene ndikufuna mwaine ndichonena kuti mawu okuti tiyende pamodzi ndi mtima umodzi. Kalembeseni mukaundula ndicholinga chonena kuti chipani cha MCP chinyamuke chizipita. Amalawi konse kumene muli tiyeni tichichose chipani chimenechi. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM.
Junta, building better Africa.